Shango ḽa Afrika Tshipembe ḽi na vhadzulapo vha linganaho milioni dza 62 kana 62 milioni, ngeno vha milioni 3,3 kana 3,3 milioni vha tshi khou tshila na vhuholefhali. Tshifhinga tshinzhi ri wana vhathu vha tshilaho na vhuholefhali vha tshi sandiwa, vha vhidziwa nga madzina a sili a vhaisaho vhukuma. Huṅwe ra wana vha tshi valelwa dzinḓuni, ngeno vha tshi humbulwa nga tshifhinga tsha mundende. Fhedzi ano maḓuvha ri khou vhona vhathu vhane vha khou tshila na vhuholefhali vha tshi khou bvelela. Naa vho zwi konisa hani? Vhahashu, tsho swika tshifhinga tsha mbekanyamushumo ya zwa maramani. Kha vha ri ri vha avhele zwe ra vha bikela zwone madekwana ano. Nṋe nga dzina ndi pfi ndi Vhuyafhi Maṱhoḓe. Kha ri lavhelese muvhigo une wa khou ḓa na Tshilidzi Tshivhase. U tshila na vhuholefhali a zwi thivheli uri muthu a si bvelele vhutshiloni. Ndi nnyi we a vha tshi nga humbula uri muṱhannga a bvaho shangoni ḽa Mandala kha ḽa Nzhelele a nga ḓiwana e mudededzi, muṅwali wa zwiṱori zwa radio, muhulwane kha muhasho wa vhana vha sa vhoni fhaḽa tshikoloni tsho khetheaho tsha Tshilidzini tshi wanalaho Shayandima fhasi ha masipala wa Thulamela. Vho Takalani Tshovhe vha khou tshila na vhuholefhali ha u sa vhona. Challenge dzo vha nnzhi nga maanḓa muhashi. Tsho thoma vha funa u ḓivha zwa uri musi vhone vha vha tshi khou vhona vha si tsha vhona vha funa u ṱuwelwa nga dzikhonani zwi amba uri a vha tshena vhathu vhane vha ḓo vha thusa a si khonani fhedzi hezwi vhone vha tshi khou ḓi tshila dziṅwe khaedu ndi dza uri vha ḓo tshimbila vha tshi amba hafha vhathu nḓilani uri a zwino u ṅwana wange ha tshiovhe wa vhuḓora na vhutshiovhe a si tsha vhona u ḓo mala ṅwana wa nnyi ndi dziṅwe dza khaedu hedzo hafha tshikoloni Khaedu dze dza vha dzi hone khulwane ndi dza uri ndi khou bva kha phene muhashi ndi khou funa u ya kha zwithu zwo no pfhi braille zwine zwa tou vhaliwa nga mini nga minwe hezwo zwithu zwi konḓa nga maanḓa ngori na nḓila ri khou sokou vhona zwi zwiṅwe zwipundu zwine a zwi ambi tshithu zwine nṋe nda khou funa u sedza khazwo zwino ndi khou funa u sedza na vhathu vho no kona u tshila na nṋe nda mbo ḓi shanduka vhutshilo hanga nda vhu dzhia vhutshilo hanga nda vhu posa kerekeni tshoṱhe ndo vha ndi tshi ḓi dzhena kereke hangei murahu mara ndi sa ipfi u fana musi zwino ndi si tsha vhona nda mbo ḓi ya nda dzhena kereke nda dzhena kereke Mudzimu a to amba na nṋe tshoṱhe hezwi musi ndi yangei kerekeni muhashi habe nṋe ndi afha zwino muhashi ndi departmental head ya fhano tshikoloni nda dovha nda vha mufunzi wa kereke ya luṱere hanefhaḽa fondwe roṱhe ri ḓo zwi ḓivha zwa uri luṱere a si kereke ṱhukhu ndi dziṅwe dza kereke khulwane nga maanḓa yunivesithi ho vha hu si na um braille ndi funa u tou funzwa sa muthu muṅwe na muṅwe henefho mara ndi tshi khou shumisa tape recorder ndi afha nga ngomu ndi tshi dzhena nga ngomu afha holoni nṋe ndi dzhena na tape recorder nda taper ipfhi ḽa muthu ane a khou funza Ndi tshi swika hangei nga ngomu nga ngomu hostel yanga nda vha ndi tshi lala hone ndi khou thaipela zwithu zwoṱhe kha braille ngauri ho vha hu si na dzi bugu dza braille zwi amba uri na pamphlet dzine dza ḓa dzi khou phakheliwa nga ngomu hafha holoni hu ḓo vha hu khou phakhelwa dza sighted. Nṋe ndi funa u wana khonani hafha ine nda ḓo ri musi ndo no bva a ḓa a vha khou mbalela zwithu zwoṱhe zwine zwa zwi khou funziwa hezwi zwithu kha ndi tou ndo vha na mashudu o amba na mufumakadzi ane a funa u pfunza ngori zwi tshi ḓa hanefha kha dzi diploma hedzi o vha a tshi tou mbalela bugu nṋe muṋe zwo nda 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 mudzia nga braille zwezwo zwa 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 honors u ḓo mbalela bugu nṋe muṋe zwo nda ṅwala nga braille masters u ḓo ya a nṱoḓela dzi article a vhuya fha ḓa mbalela nṋe muṋe nda dzi ṅwala nga mini nga braille nṋe muṋe zwo ndoṱhe nda kona u dzi vhala nda analyzer nda vhona zwo uri ndi khou dzhia mafhungo a nnyi hafhaḽa ndo to ṅwala nṋe muṋe wazwo houḽa tshi khou shuma u to nṱoḓela dzi article ngori dzi to guguliwa ndi funa u wana muthu wa sighted ane a ḓo kona u gugulela zwithu zwanga zwa kona u tshimbila. Vho Tshiovhe vha ri zwine zwa nga rudza mbilu yavho ndi u vhona vhana vhane vha khou vha funza vha tshi fhedza vho bvelela. Ngori dzi khou dovha dza vha itela problem vhabebi kha vha bve kha u shumisa tshelede ya vhana kha zwine vhone vhaṋe vha zwa tou funa ngori avha vhana vha khou wana mindende mara vhabebi vha ḓi wana vho diela vho ambara mabokhathi vho ambara na maṱeki avhuḓi havha vhana afha tshikoloni vha si na na tshelede yo tou renga na mapfura zwao havha vhana afha tshikoloni vha si na na tshelede yo renga maḽeri vhabebi vha tshi khou ḓiphina nga tshelede ya vhana. Dokotela Vho Takalani Tshiovhe ndi mufumakadzi afha ha Tshiovhe. Vha ri vhone musi vha tshi ṱangana na Vho Tshiovhe ndi musi mukalaha vho no vha yunivesithi. Challenge iṅwe ine khamusi une wa nga i amba uri khamusi zwo fheleledzaho zwo ita uri ndi fhedze ndi tshi khou concentrate nga maanḓa kha u vhona uri ndi ḓi bveledza kha zwa tshikolo ndi ngauri u tshi ḓi wana u tshi khou ḓowela vhafumakadzi havha vhaṅwe. Zwa zwi tshi nga a zwi tou u tshi pfha uri u na mutsiko wo yo mu ṱolela muḓini wawe ngori o rali a nga soko vhona unga u khou ḓo mu dzhiela muthu wawe ngori iwe thi u dzula na muthu a sa vhoni. Wa wana hedziḽa dzi relationship dzoṱhe dza vhukonani ha vhafumakadzi vhane wa vha u khou tshimbila navho dzi sa tou ya phanḓa nga nṱhani ha uri hu a vha na challenge, ho vha hu tshi khou vha na challenge yeneyo. Mara nṋe nda pfhesesa uri hai nṋe abei hezwi zwithu ndo to tenda ende ndo nanga, zwi amba uri Mudzimu u khou tenda uri ndi tshile kha yeneyi nyimele. Nda vhona uri ndi khwine riṋe afha muṱani ri ḓi bveledze nga u vhala bugu, ri ḓi bveledze nga u vhona uri ri huṅwe fhethu, na u sumbedzisa havha vhaṅwe vhafumakadzi vhane vha kha ḓi vha na nyofho yo uri nṋe ndi nga si funiwe nda maliwa nga muthu wa muholefhali, uri arali wa ḓivhudza wo ḓiimisela Mudzimu vha u farisa wa dzula muḓini, zwithu zwa muḓini zwa tshimbila ngori vha ḓo zwi sedza. Ndi zwone havhaḽa muthu nṋe ndo vha ro wana na vha sa vhoni, ndi zwone ndi zwithu zwo to ḓa khavho, vha khou zwi vhona zwa zwino ho no vha na nyimele ine vhathu zwi khou ṱoḓa o no vha muthu muhulwane. Zwi amba uri havha vhafumakadzi zwino vha vha vho no vha na problem ya shona. Nṋe u to amba ngoho nṋe thi vhi nda zwi shonela, ndi to pfha ndi tshi to ḓivhudza ngazwo uri nṋe ndo dzhena afha muḓini ende ho mbo ḓi vha na tshedza. U holefhala a zwi ambi u sa bvelela, zwi bva kha iwe muthu uri u khou ṱoḓa u swikela zwifhio. Muthu ha ngo fanela u ḓinyadza naho a khou tshila na vhuholefhali. Aya ndi maipfi a ṱhoho ya tshikolo tsha Tshilidzini, Vho Hulisani Netshiṱuni, vhane na vhone vha khou tshila na vhuholefhali ha u sa vhona. Ndi zwa uri pfunzo ndi mutingani khou pfana thi ri pfunzo ndi Tshithu tshihulwane tshi no khou itisa vhathu ndi u sa ṱanganedza vhana vhavho vha vhaholefhali. A vha khou vha ṱanganedza, vha soko vha ṱanganedza a vha khou vha bvisela vhathuni. Vha nga vha vha tshi pfha vha tshi shona vhone sa mubebi uri ndi na ṅwana wa muholefhali. Zwino ha kha vha zwi ḓivhe uri vhana vha vhaholefhali vha khou dzhena zwikolo. Zwino vho dzumba ṅwana wavho sa zwe nda zwi amba, vho dzumba ifa. Ndi ifa ḽe vha ḽi wana kha Mudzimu. Vhaṅwe vhana vha khou continua, vha khou isa phanḓa na tshikolo, vha khou bvelela, wavho o dzumbama, ha khou ṱangana na vhaṅwe. Zwi ḓo mu itisa uri a sa bvelele, na talente na mpho dzoṱhe dzine a vha nadzo dza sa bvelele. Zwino ri ri kha vhabebi kha vha bvele khagala. Ndi vhanzhi vhabebi vho bvelelaho khagala, vho no zwi vhonaho uri zwo dzumba ṅwana a zwi thusi tshithu. Honeha vhaṅwe vha vha dzumba vha tshi khou itela uri vha vha wane mindende yavho, vha ḽe mindende yavho vha sa vha bvisele khagala. Zwezwo ri a lwa nazwo na mapholisa na ma social worker vha vha wana vha ḓo vha fara. Vha songo vhuya vha takuwa, ri vhe ri tshi bvela phanḓa musi ro no thoma ra fhira nga mavhengeleni. Ri khou vha ṱanganedza kha luṱa lwa vhuvhili lwa mbekanyamushumo yashu. Mpho Mathabi o bebiwa a si na zwanḓa, u shumisa milenzhe u shuma mishumo ifhio na ifhio. Ḽiṅwe fhungo ḽine ra ḓo ḽi sedza ndi ḽa vhaholefhali vha lukanda. Na izwi zwine ya pfi vha ngalangala ndi zwone na kana ndi u shaya yone nḓivho? Afha ndi shangoni ḽa Dididi. Ndi hanefha he Mpho Mathabi a alutshela hone. Mpho o aluwa sa ṅwana muṅwe na muṅwe. Ndi tshi aluwa ndo aluwa na vhaṅwe vhana ri tshi khou tamba dzibola, ri tshi ya dzikholomoni ngauri muneiba wanga o vha vho vha na dzikholomo, so nda tshi ḓi ya na na muneiba wanga ri tshi ya dzikholomoni, ri tshi bva kholomoni ri khou ya dzibolani ra tamba bola na vhaṅwe. Ha si na zwo uri ṱhamusi nṋe ngori ndo ri fhambane na vhaṅwe ndi ndi fariwa sa sa gumba, ndo farwa sa ṅwana muṅwe na muṅwe. Arali hu khou shengedziwa hu khou rwiwa vhaṅwe na nṋe vho nda tshi ḓi wela kha vhaṅwe vhane ri ḓo ḓi rwiwa. U ṱanganedza ndi ndi tshithu tshine it's tshi vhonala ungari tshi tshi a konḓa mara nṋe kha nṋe ndi vhona tshi tshi tsho leluwa nga maanḓa ngauri ndi to tenda uri you are different, wo fhambana na vhaṅwe vhathu kana wa to tenda uri nṋe ndo vhumbiwa nga heyi nḓila. Musi wo vhumbiwa nga heyi nḓila ahuna zwine wa ḓo zwi shandukisa, u fana na nṋe ndo rali, ndo vhumbiwa ndo rali ndi si na zwanḓa, nda tenda uri ndi nga si shandukise na musi nda rabelisa hani uri ndi khou humbela zwanḓa ndi zwithu zwine zwi nga si vhe zwi nga si konadzee. Mathabi u shumisa milenzhe u shuma mishumo yoṱhe. Nṋe ndo rali ndi si na zwanḓa zwoṱhe zwivhili ndi a kona u ita tshithu tshiṅwe na tshiṅwe tshine ṱhamusi muthu ane a vha na zwanḓa wa tshi ita. Ṱhamusi phambano i nga vha ya uri nṋe ndi khou tshi itisa hani, fhedzi tshithu tsha hone nṋe ndi fhedzisela ndo tshi ita. Ndi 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 zwa tshiṅwe na tshiṅwe ndi a kona u tshi ita, u bika, u kuvha, u ṱamba, u ṱanzwa phuleithi, u ḓiambadza, u reila goloi, ya zwithu almost tshiṅwe na tshiṅwe. Tshiṅwe na tshiṅwe Mpho Mathabi u a kona u tshi ita. Na musi ro ḓi dzula hanefha dzi ofisini, tshiṅwe na tshiṅwe ndi ḓivha ndi tshi khou ḓi ita nga mulenzhe. Ri ri vule ṱhamusi laptop heinoni, fhedzi hai vho vho ḓi amba ḽa Nyabikani ya ene u vha hone, u hone, a ri khou ḓi farana zwavhuḓi, ha tu mpfara ngo tou ri ṱhamusi a ri farani nga nḓila ine ṱhamusi u vha u vha khou vhona vhuholefhali kha nṋe. Kha nṋe u vha khou vhona muthu ane u ḓi nga sa muthu muṅwe na muṅwe. Mathabi uri ho ḓo vha na tshifhinga tshi a ḓo vhaisala muyani musi a tshi kundela u wana mushumo kha ḽiṅwe ḽa mavhengele fhaḽa ḓoroboni ya Ṱhohoyanḓou nga nṱhani ha uri u khou tshila na vhuholefhali. Fhedzi hu tou vha na iṅwe opportunity ye ya vha yo ḓa kha ḽiṅwe ḽa mavhengele, nda nda ḓisa CV yanga, fhedzi vhahulwane vha tshi to ntsedza fhedzi vha ri ano ini hezwi zwithu ni nga si kone u zwi ita. Ya ndo vha ndo ndo vhaisala muyani, fhedzi hai nda tenda uri vha khou ri ndi nga si kone u zwi ita vha sathu mbona ndi tshi khou zwi ita. Nda ḓi zama u vha vhudza uri a vha ri ndi zwi ite vha vhone, then vha ḓi sumbedzisa uri hai mulayo nga si tende, vha labour vha ḓa mini vha ḓo hana ri tshi ni thola na mini. Nda nda tenda uri ha zwa itea zwa itea. Uyu muswa ndi muṅwali wa bugu. O ṅwala bugu yawe ya vhuvhili. A ri muhumbulo muhulwane wa u ṅwala bugu idzi ndi u ṱuṱuwedza vhadzulapo vhane vha khou ḓiwana vha na khaedu dzine vha khou ṱangana nadzo vhutshiloni. Bugu heinoni ndi tshi ṅwala yo vha i tshi tou vha around vhutshilo hanga, i tou vha vhuṱanzi ha vhutshilo hanga. Eyi ya vhuvhili yone ndi ngani no zwi vhona zwa uri zwi zwa ndeme zwa uri ni fhedze ni tshi khou ṅwala na heyi ya vhuvhili? Ya vhuvhili ndo i bvisa na ṅwaha nga vhu April, ipfhi Wet Wood Still Burns, zwine zwa vha zwi khou ḓi to amba uri khuni nṋu nadzo dzi kha ḓi duga, lune ndi khou nyaga nda khou ṱoḓa uri nga musi ndi tshi ṅwala nda khou nyaga u tou bvisela muhumbulo nnḓa kha vhathu uri naho ṱhamusi vha vha tshi khou vhona ungari khuni dzavho dzo thabisa hani, u thaba khuni ndi tshi khou amba uri challenges dzine vha khou ṱangana nadzo, dzi khaedu dzine vha khou ṱangana nadzo, mathada ane vha khou ḓi thulana nao, ndi khou ṱoḓa u sumbedza uri hu vha hu si u fhela ha shango, vha vha kha ḓi duga ngauri arali hu na dzi chapter dzo fhambananaho, hu na chapter ine i vha i khou ḓi amba nga u ḓibadekanya na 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 zwithu na vhathu kana na zwithu zwine zwi positive, u fana na khuni yo nukalaho. Arali ya dzula na khuni dzo nukalaho fhedzi, uri i duge khuni zwi dzhia tshifhinga tshilapfhu, mara arali iḽa khuni yo nukalaho ya vha i khou ḓisendedza tsini na khuni dzine dzo oma, musi u tshi fungiwa mulilo hedziḽa dzo omaho dzi ḓo duga u thoma, heiḽani ya vha i khou ita mini, i tshi khou ḓi dudela, i khou ḓi dudela u swika tshi fara mulilo. U bva Venḓa nḓila yo mbo ḓi livha Yunivesithi ya Limpopo i re nnḓa ha ḓorobo ya Polokwane. Afha ndi he ra dalela matshudeni vhane vha khou tshila na vhuholefhali ha lukanda. Mukhethwa Austin Dagama ndi muṅwe wa matshudeni afha yunivesithi. Musi ndi tshi khou aluwa hafho nda bva hone no swika zwino nga nḓila nda ḓivha ngayo, I'm the only person ane nda tshila na condition ya albinism. Ndi tshi khou aluwa it was very much easy, kana zwo vha zwi tshi konḓa fhaḽa na fhaḽa. U konḓa hone ndi uri khamusi vha ḓo uri mbibo nga khou mbudza uri mini ni songo enda tambela nnḓa ngori hu na ḓuvha, vha khou protector from ḓuvha, mara nṋe ndi zwi vhonisa mini nga iṅwe nḓila ndi funga uri khamusi vha khou shavha uri ndi ḓo vhona nga vhathu nga vhaṅwe vhathu nnḓa, mara it was not that a mafhungo uri vha protect skin tshanga tshi dzule tsho nakelela ngeneyi nḓila. Mara kha nḓila ya vhuḓivho ndi ya uri hai muthu muṅwe na muṅwe ngei nnḓa kha shango ḽe nda dzula khaḽo vho o ḓi nṱanganedza, ndo lwa ndo ṱanganedziwa. Hu ḓi tou uri khamusi ngo tshimbila hanefha badani ḓo ṱangana na vhana vhaṱukuṱuku vha ḓi ri amba maṅwe madzina, vha ḓi ri mukhuwa mukhuwa ntshe muṱuku nḓoni nga si zwi pfesese, ndo vha sema kana na vha vhudza maṅwe maipfi maṅwevho, mara ni ngo ḓi aluwa vhoi ni pfesesa uri na ngoho ni mukhuwa. Ro ḓo vhudzisa Austin uri ndi ngani ri sa wani vhunzhi ha vhathu vhane vha khou tshila na vhuholefhali ha lukanda vha tshi khou dzhena kha zwikolo zwa nnyi na nnyi. Number one ndi uri upfhi vhathu vhane tshila na albinism they don't die, they just disappear. Zwine zwa khou amba uri nga Tshivenḓa a vha lovhi kana a vha ri si fhano shangoni, vha soko ngalangala out of nowhere. But u ya nga dzi research dzine ndo no dzi ita ndi zwa uri hu tshi pfhi muthu hanga zwa kale, mafhungo a kale ḓo ngori zwino tsha itea kale kale ene hangeini muthu a tshi tshila na albinism, a tshi vhona upfhi khou tshila na albinism, vha khou mu dzhia vha ya vha ita zwone na ita zwone hanengei mashangoni a kule, vha mu dzhia, ndi hafha hune ḓo pfhi o ngalangala ngaho, a tsha vhonala fhano shangoni, zwa amba ndi hafho hu tshi pfhi mini, o ngalangala. Number 2, mithi iṅwe ya vha hone kale ndi ya uri vhathu vha na tshila na albinism mavhudzi avho, their body parts, whatever, ndi mishonga, mara heyo vho ngoho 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 a thi tendi khayo, a zwi konadzei. A bet the only difference kha lukanda lwanga na vhone ndi uri nṋe ndi na muvhala, vhone u ya kona u vhonala nga maanḓesa u fhira wavho. Ri tshi vhuya mavhengeleni ri ḓo bvela phanḓa na vhaṅwe vha matshudeni hanefha Yunivesithi ya Limpopo, Tshedza Mashau na Rofhiwa Mudzusi, vhane vha ḓo ri ṱalutshedza lwendo lwavho. Ri khou vha ṱanganedza kha luṱa lwa u fhedzisela lwa mbekanyamushumo yavho ine vha ḓiṱongisa ngayo. Izwi zwine ya pfi arali wa nga vha kwama u nga fhedza wo shanduka muvhala wa lukanda ndi zwone na? Kha ri lavhelese. Tshedza Mashau ndi muswa ane a khou gudela zwa mulayo afha Yunivesithi ya Limpopo. O dzhena tshikolo mahayani. A ri musi zwi tshi thoma zwo vha zwi songo leluwa na luthihi. A ri u livhuwa zwihulwane vhadededzi vhe vha ḓo mu thusa u swikela a tshi phasa murole wawe wa sumbe. U tamba vhongoho ndi nga si ambe uri zwi a leluwa ngori vhathu vha vha sa pfesesi uri ezwi zwo ri ḓelaho muḓini ndi mini. Vha khou tou thoma fhasi vha thome vha gude, wana uri a thi koni u survive swiswini, ndi nga si kone u shuma, ndi nga si kone mini, ndi nga si kone u shuma muliloni, ndi nga si kone u shuma hune ha vha na ḓuvha. Ndi challenge dze vha vha nadzo mara vho fhedzisela vha tshi khou kona uri mini vha kone u nḓowela uri okay Tshedza ndi muthu ane a nga kona u shuma kha environment ya so, ndi muthu ane a nga kona u ita so. Ee vhathu vha nga soko amba uri ri nga ita zwithu zwoṱhe mara na zwiṅwe zwithu zwine zwi a ri fha challenge wa wana uri hai na luthihi u nga si vhe wa zwi kona u zwi ita zwine iwe muṋe u tea u ṱanganedza ngoma iwe muṋe uri zwithu zwa so u nga si kone u zwi ita. U fana na u gudela medicine, u fana na nṋe ndi khou ṱoḓa u ita medicine mara nda zwi vhona uri ndi khou vhea vhutshilo kha vha vhaṅwe vhathu kha risk ngori thi vhoni zwavhuḓi, ndi khou vha itisa hani u operator mini na zwoṱhe. So ndi zwithu zwine ha vha uri hangei hayani vha vha tshi ngudisa, vha tshi ntshimbiza madokotela, vhana vho vha tshi guda vha tshi research uri ndi tshi dzula ndo ambara muṅadzi. Vho thoma vha nditsha nda thoma nda swa nga ḓuvha vha mangala uri then maswa vhusiku aya ndi a mini ngori vha sa zwi pfesesi. Vha tshi research wana uri okay muthu ono tea u shumisa dzi sunscreen, dzi aquas, dzi pure soap, mini na mini na mini, vha tshi amba vha tshi nṱambisa zwezwo up until ndi tshi vha ndo tou rali. Ndo vha ndi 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 tshi tambudziwa huṅwe na huṅwe tshikoloni, fhedzi nda ndi na muṱa une wa vha supportive. Ndi to funa ndi khou founela malume, ndi to funa ndi khou founela vha tshi vha ntika kha tshiṅwe na tshiṅwe. Ndi to humbula uri arali ndo rwiwa tshikoloni malume vha tshi to vha founela ndo rwiwa, vha tshi to ri ndi wa gai ra ṱuwa roṱhe, vha ya vha tshi khou yo solve hayo mafhungo uri matshelo a sa tsha nthwa. Zwi amba zwa tshi ntsumbedza na nṋe uri kha hashu nṋe ndi amba zwinzhi, ndi ndi ṅwana ane vha mu dzhia sa muṅwe na muṅwe, vha sa vha si na na upfhi upfhi hange ndi hayani ha pfhi hei plate i ḓo vha ya Rofhiwa yeṱhe ngauri ndi muṅwe wa mutshena. Vha vha tshi mpfara sa ṅwana muṅwe na muṅwe ende vha tshi nnyitela zwiṅwe na zwiṅwe zwine ṅwana a muṱuku a tea u itelwa zwone. Wa tshi ḓo tou vha uri ra tshi ḓi tou fhambana na vhabebi musi zwezwo vha tshi vho hana ndo tambela nnḓa kana ndi tambele ḓuvhani, ha tshi tou vha hanefho hune fhedzi ya vhabebi vhanga nṋe vha tshi ntsapota nga zwo nda si wana ṋamusi ndo swika he nda ḓi kona u ḓipfesa uri ndi ndi muthu wa holu lukanda ende ndi a ḓi ṱanganedza. Na musi ndo dzula na muṅwe muthu thi koni thi tu kona u zwi fhambanyisa zwavhuḓi nṋe na vhone ro fhambana nga mini ngauri ndi a hangwa na zwo ndi khou tshila na albinism. Vho vha vha tshi zwi ḓivha na uri mudzulapo muṅwe na muṅwe u na pfanelo ya u shumisa luambo u ya nga ha milayo ya shango. Kha avho vha shumisaho luambo lwa zwanḓa, u wana vha tshi vha na thaidzo yo sa wana thuso musi vha tshi dalela mihasho yo fhambananaho nga u shaya vhathu vhane vha nga vha thusa. Vho Lufuno Ndlovu ndi muhulwane u bva fhaḽa kha bodo nyangaredzi ya dzinyambo. Ro vhuya ra vha na case Northern Cape hune wo vha u tshi wana uri u hone hoyu ṅwana U shumisa sign language zwikolo zwo vala, ha khou ṱoḓa na u ya hayani nga mulandu uri hayani a huna ane a ḓivha uri u ḓo kona u amba naye. Ndi ngazwo ro ita mafulo uri ri pfumbudze na vhabebi vhane a vha tou vha vhashumisi vha holu luambo, fhedziha uri vha lu guda vha kone u thusana na havha vhana vha pfe vha hayani vho ṱanganedziwa. Vho Ndlovu vha ri ndi zwa ndeme uri vhone sa mudzulapo vha thusiwe nga luambo lwavho, zwi tshi katela na avho vha shumisaho luambo lwa zwanḓa. Vha ri zwa sa ralo vha na ndugelo ya u vulela wonoyo muhasho mulandu. Nda tou ḓiwana pfanelo dzanga dzi khou kandekanyiwa dza u shumisa luambo lwanga, i nga vha sign language, tenda luambo holo lwa vha lu lwa tshiofisi. Nda swika sibadela vha tea u nthusa, nda swika police station kana kha masipala vha tea u nthusa nga lwonolwo luambo, na khothe vha balelwa u nthusa kana vha kundelwa, a thi faneli u sokou tou huma nda ri zwo bala. Ndi na pfanelo, ndi hezwi zwine vhathu vhanzhi vha si khou zwi ḓivha, ya u kona u vula mulandu na musi ndi tshi nga vha ndi khou vulela muhasho, na musi ndi tshi nga vha ndi khou vulela kana ndi tshiṱitshi tsha mapholisa, na musi ndi tshi nga vha ndi khou vulela nnyi, ngauri zwi a kombetshedza zwihulusa nga maanḓa kha zwiimiswa zwa muvhuso. Zwino musi ri tshi khou ṱola mihasho, ngori muṅwe wa mishumo yashu riṋe ndi u ṱola mihasho u vhona uri i khou tevhedzana ndaela, zwino ri thoma nga u vha ṱuṱuwedza uri kha vha vhe na phoḽisi ya luambo ine heyo phoḽisi vha tea u i tevhedza. Vha vhuya vha vha na heyo phoḽisi, na ndi mulayo wavho wa nga ngomu wo kona u vha wo kona u vha ṱuṱuwedza uri ri tshi itela u tevhedza mulayo wa shango ri tevhedza maga afhio na afhio. Zwino khaedu khulwane ine ra khou ṱangana nayo ndi ya uri ri khou vhona vhunzhi ha zwiimiswa zwa muvhuso nga maanḓa na mihasho hu si na dzi phoḽisi dza luambo dzine vha khou dzi tevhedza. Ndi zwone zwine ra vha ri khou lingedza u lwisa zwone. Sign language i khou wana mbetshelo, ri khou ṱuṱuwedza uri vhaswa kha vha i ṱoḓe vha i gude, i ḓo ri vulela zwikhala kha shango heḽi ḽi si na mishumo nga u rali muhasho. Ya ṋamusi ndima ri gadza henefha ri tshi tenda uri hu na zwinzhi zwe vha guda madekwana ano. Tshifhinga tsha u valela vhana vhane vha khou tshila na vhuholefhali dzinḓuni tsho fhela vhashu. Tsumbo khedzi dza vhathu vhane vha khou bvelela. Hu na vhadededzi, ṱhoho dza zwikolo na vhaimbi vho bvelelaho vhane vha vha na vhuholefhali. Ḽiṅwe fhungo kheḽi kha lushaka. Miṱuvha ya vhathu vha tshilaho na vhuholefhali ha lukanda a i ḓisi lupfumo, muthu ndi tou shuma nda filimba ngauri zwi sa ralo ndi ḓo ḓivhidzela mapholisa. Mathina ino mbekanyamushumo na dziṅwe vha dzi wana kha siaṱari ḽashu ḽa SABC Mafhungo ḽa YouTube khathihi na kha app yashu ya SABC Plus. Arali vhone vha na ane vha tama ri tshi dzhena khao, kha vha ri lume nḓevhe, ri ḓo sengulusa mafhungo avho zwavhuḓi, zwidodombedzwa zwashu ngezwo henefho. Kha vhe madekwana avhuḓi kha vhone. Yowa.